la di singkuang jangan jawi sapi tengah balai gulai pagi la cepojo patai la sambal la dojo randang bantai urang sanang awak marasai nadaru aja marah pulai urang babini awak cara urang balaki awak berai di singko badan la nangkosan saya iyalah Oh ini radionya. Gak tahu ini berangkat yang ke Indopuro. Oh ya Indopuro ya. Kita mesti dapatnya. Pai bendi la tinggal kudo pai uni talaro pau onde malang ala si bakito siang lalu malam bajago onde an Surantia. sampai apui kene pangado onde lari sanjorayo kalabaso bojo nalamo sadang menyadang lepisang mudo lari ke kadai soto patamu mulai nyokini hari malam lalu tanahmu hari onde selider di onde selider ginyang hai ginyang sos Perah. Iya semua. Surantia ya. Pasang kodian juang Madale banda pasang kola suang Ulasan ko singuluang Aku kakinya sangko iguang Bandanya sangkola suang Akati ya di bali pungguang Oi po kakinya sangko iguang Lubaga api kala suang Abu yubi jo api sangguang Api Kita dapat radio udah sedang isi muatannya menjelang pukul 10 pagi. Jadi rekan-rekan yang mau ke pesisir dengan radio dapat naik busnya di sekitaran pukul 9 hingga pukul 10 pagi di depan SMA atau dekat Semparaya. Airandam lakati diam barenan kaputia awan banala bai diam deurang nan kabuli anak namun kunyang lansi aurang kemudian ninyo kaili aco taga di tapi pasi sekali-sekali memanjat karambi atali dang elo salemo maili si pakak malah bebadi iyo simpang badi balap